Dominus vobiscum. Habemus. Deus, qui per cilium tuum angularem scilicet lapidem claritatis sui ignem fidelibus contulisti, productum es silice nostris futurum usibus novum hunc ignem sanctifica, et concede nobis ita per haec festa paschalia caelestibus miseris inflammari, ut ad perpetue claritatis fumis mentibus valeamus vesta pergigere, per eundem Christum Dominum nostrum. Christus erit et hodie, principium et finis, Alpha et Omega. Ipsius sunt tempora et saecula per ipsi gloria et imperium per universa aeternitatis saecula. Amen. Per sancta sua vulnera. Gloriosa. Custodia. Conservet nos. Christus Dominus. Amen. Lumen Christum gloriosae resurgentis dissipat et penetrat nobis mentis. Dominus vobiscum. Oremus. Venias, quaesumus, omnipotens Deus, super hanc incensum cereum tam largia tua benedictionis effusio. Me tunc nocturnum splendorem invisibilis resonator intende, ut non solum sacrificium quod hac nocte litatum est arcana luminis tui admixtione refulgeat, sed in quocumque loco ex huius sanctificationis mysterio aliquid ferio deportatum expulsa diabolicae fraudis nequitia virtus tuae maiestatis assistat, per Christum Dominum nostrum. Amen.